Ahung jeh a chu na kipa bom soh kei diu dei na. Kan lha pei pei kit noi te. Damna kipa mai sa ma hung hin. Hei, cho si si he. Cho si si na khat ka gil han di dan he. La ya pa di han. Hung kiti, di ti ta. Size bon a kiba. Full he na chi chu. Bo da. Sanpa na ding. Amo, se ji ji bo, ka kilom na. Viewers ko la. Ni ke ma koi mana so mi tampi na gan bo. Pathen in taona sana, ana dam ahin, exam bol thei lou dinga ana bol u na. Tun exam an chai ta in, dam in ahung lut ta in, Pathen in thangvah uve. Kipana jal a mo jong thil tampi in pupi, Pathen in mo jong phatthei boh ta no. Nangho chu counseling a toh ho na ngau ham. Jao ta ba mo, toh na kichoi vin na. Akiman ho. Ka tia ho le le na, kipana ho, na be khom te ta. Amu ho na khom ne, ti ta mun. Tin la kitao sa ko le ban kiti ta. Tau lu jeng hi jan kon nan ko na ngau ma pa mai sa. Amu dal bai tha. Tau na kichoi bo cha su lu nu bo, lu nu bo. Lu nu bo la ba ba ya cha ko na bi la no la ba ba ni la la ki ta no. A su su ja ko ya. Dama exam chai sa lou ding ati ya Satan in na. Dama exam chai thei ta jen Pathen koma kipa thu sei. Satan in exam jong chai talou dinga na suboi tuna chai thei a na koi jin. Hallelujah, nang kan thangvah. Insung in dam cheng ding kipa thilpeh ahung bol un. Na loupi na hung phong un, thilpha hung bol un, nang ja som ja ja na lethuh dingin na kom in kan thangvah. Atahsan na ngaichat banga nan kiledoh sah tah thei na bol dingin. Hatchungnung Pakai Jesu min in kan thangvah e. Amen. Amen. Dam u ve no. Huna nga ho kan thei ta to. Koi ti ha ma mau ko. No to ki han ha. Mimi. Oh. Mi phat khat ni na vet na he. Kilom vale, kipa mi. A blur e. Koi kitao te.